Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya Motivation. This is Shafiq. Kessú dhoóñr goittó mone hoilé nizor rastaré nize tuwó. Tói baade sólor dikká noó, bagor dikká sólo. Zendilla muckil óibo ógoi rasta, hár hálotot age zo. Tuáñre duniya yíane dhora faibó, ferecán goríbou, hána faibó, fottín binná ekkán ekkán noiya noiya cókol deháibou. Kintu zedin tuñí kamiyab óiba, édin e duniya yíane tuáñr nam dóitte dóitte tuáñr fisé fisé aái zaibói. Dhoóñr dhoóñr muckiloré buzí buzí gorí félo, tuáñr komzurir uore fura bol dhálo. Kessú faite mone hoilé kessú hára foribó, áñcito mone hoilé hañda foribó. Zodi cúnar nan cónkito mone hoilé oinor mazé zola foribó. Bodolibálla soódde né duniyaré, tóile foóilla cúru tuáñre tuñí bodolo. Forái félo tuñí honnó, círíf ekkán hotá yad rakó, foóilla cúrut nizor ham, baade ar zonor ham. Tuáñr furan yadgiriye niso félaibolla kucíc goríbo, ekkána gorí mozar bodola zindegiré borbad gorí dibo. Kintu tuñí é zalar mazé nofoijjó, tuáñr diyan círíf kamiyabir uzu raikkó. Nizoré ar zonottún aró hom notháijjo, tuáñttú yó kessú asé, tuáñttú yó kessú goríbar jozba asé. Goittó sailé nafaré dé kessú nái, bodoli do tuáñr hálot ziyán asé yíanoré. Uçó, age zo, notíyai, nodúri, círíf solot táko. Ná yíanot asé honókkán cók, kamiyabi tuáñr hók.